Koos suve tulekuga kasvab ka mobiilse interneti kasutamine. Põhjus reeglina selles, et inimesed vedavad rohkem aega õues, ilma nautides, puhates ja reisides. Sellepärast olekski praegu õige aeg rääkida, kuidas kõige mugavamalt enda ja oma pere mobiilse interneti vajadusi täita. Selleks olen kutsunud rääkima siia oma hea kolleegi Allani. Tervist! Tervist! Et räägime sellest, et Telia pakub juba mõnda aega mobiilse elupaketti. Mis see pakett endast kujutab? Telia mobiilne elu on eraklientide loodud mobiilse interneti ja kõneside pakett, millega meie kliendid saavad piiramatult helistada ja saata sõnumeid ning samuti kasutada endale sobivas mahus mobiilset interneti nii Eestis kui ka Euroopa Liidu riikides. Ja meie kliendid hindavad mobiilse elu paketti väga veel seetõttu, et ainukese paketina Eestis saab mobiilse eluga interneti jagada mitme seadme vahel. Just, aga mis see interneti nii-öelda jagamine endast kujutab? Interneti jagamine kujutab endast siis seda, et mitu pereliiget või mitu nutiseadet kasutavad kõik korraga ühte ja sama interneti paketti. Ja see juures nad ei pea viibima samas kohas ega isegi mitte samas riigis. Interneti jagamine on tunduvalt efektiivsem, kuna internet ei lähe nii-öelda raisku. Ehk siis, kui üks kasutab mõni kuu vähem interneti, siis teised gruppiliikmed saavad samal ajal kasutada ülejäänud interneti ära. Ja interneti jagamine on ka tunduvalt soodsam. Just, aga kui me nüüd räägimegi sellest soodsamast, et kui mul on neljaliikmeline pere, ma olen iga ühele teinud nii-öelda liitumise, igal ühel on omaette pakett, siis võrreldes sellega tuleb mobiilne elu soodsam. Just, et mobiilses elus jagades tuleb hind soodsam seetõttu, et mida suurem on interneti pakett, seda odavam gigabaiti hind. Ehk siis, kui nelja liikme peale on kõigil ühine suur interneti maht, siis see hind tuleb soodsam näkku, kui et iga liige võtaks eraldi väiksem interneti mahu. Näiteks, kui nelja liikme peale on võetud 40 gigabaiti jagatavat interneti mahtu, siis hind tuleb liikme kohta soodsam, kui et iga kasutaja võtaks eraldi 10 gigabaiti. Just, et nagu hulgi ost just kui. Just. Just. Tean, et juunis tuleb Telia välja mingi põneva niisuguse suvise pakkumisega. Räägi, mis see on. Jah, et Telia ei paku klientil mitte ainult mobiilset interneti ja kõnesidet, vaid meil on ka väga palju kasulike lisaväärtusteenuseid. Näiteks muusikateenus Spotify, Telia leheriul või viirusetõrje Safe. Ja alates juunist on siis meil käimas kampaania, kus mobiilselu kliendid, kes on võtnud vähemalt 10 gigabaiti interneti, saavad ühe neist teenustest poole soodsamalt. Ja kõiki neid teenuseid on võimalik kasutada ka mitmes seadmes. Ja kõiki neid teenuseid, millest sa praegu rääkisid, saame me ju samamoodi kasutada jagatult. Just, et nii mobiilist interneti kui ka neid lisaväärtusteenuseid saab kasutada mitu pereliiget korraga. Väga mõnus. Aga räägime sellest, kuidas mul oleks kõige mugavam mobiilselupakett endale vormistada? Mobiilselupaketti on väga mugav vormistada Telia veebis või siis minnes Telia esindusse, kus meie sõbralikud klienditeenindajad aitavad vastata kõikidele küsimustele ning samuti vormistada ära mobiilselupaketti. Nii, aga suured tänud sulle. Te. Ja teiega head vaatajad kohtume juba järgmine nädal.